Ихахай, михахай, кемдәр яҡшы. Минең подписчиктар бит минең шпиондар. Әле генә ялан. Хәҙер анда мат, перемат әллә нәмәләр һөйләп ятам. Һеҙ пока туалетта ултырғанһың. Алай түгел бит инде. Мин вообще яланғас йоҡлайым. Күстәнәс әп килдем. Бына ҡымыҙ әп килдем. Башҡорттар бит настоящий башҡорттар ҡымыҙ эсә. Запивать итергә быныһы. Был блинчики с творогом. Короче, мин с мясом алырға уйланым да, потом думаю, был с мясом вдруг мин әйтәм, хәләл ашайҙар, кем белә анда ниндәй ит. Шуға с творогом. Йылытағыҙ ҙа, берәүһен алып ҡарайым инде, туң, конечно. Йылытағыҙ ҙа, микроволновкала мин ҡулым таҙа ине. Әле генә ялап алдым. Ҡымыҙ менән связанный историялар ныҡ күп, дуҫтар. Ҡымыҙҙы ныҡ аккуратно эсегеҙ. Как ҡымыҙ эсһәң, туалеттан сыҡмайһың. И в самый теге неподходящий момент эсте бора башлай ул ҡымыҙ, эйе. Специально алып килдең, да, получается? Специально, чтобы захватить ваш эфир. Блогерҙарҙың йоҡоһо туймай. Белмәһәгеҙ, белеп ҡуйығыҙ шуны. Беҙ ята төнгө 2-лә, торабыҙ сәғәт 7-лә. Бишәр генә сәғәт йоҡлайбыҙ. Это вообще-то нелегкий труд быть блогером. Нәрсә инде блогер телефонын алды, төшөрҙө. Ихахай, михахай, кемдәр яҡшы. Алай түгел бит инде. Юҡ, Беренсенән, конечно. Һөйләшергә кәрәк ниндәйҙер тема, әйме? Эйе, көн һайын тема уйлап табыр кәрәк. Это, во-первых, беренсенән Сифатлы инде. булырға тейеш. Эйе, сифатлы булырға тейеш. Көлкөлө булырға тейеш. Сөнки минең блог бит инде көлкөлө. Мин көн дә көлдөрәм кешене. И тырышам көн дә көлдөрөргә. Шуның өсөн көлкөлө темалар табырға, көлкөлө стористар төшөрөргә. Баш ҡайнай башлай. Бына ҡайсаҡ вот прямо йоҡлай алмайым. Төндәр буйы уйлап ятам. Таңғы 5-кә хәтле мин әйтәм, нимә төшөрөргә һуң бөгөн, нимә төшөрөргә, нисек көлдөрөргә кешене тип. Баш Ниндәй ҡайнай. ресурс, ҡайҙан ресурс аласың һин? Энергия аласың. Ну, мин ашарға яратам, мин тик ресурс ашауҙан ғына алам. Бына тәмле итеп ашаһам, ҡиәфәтем күтәрелеп китә, донъялар яҡтырып китә, йәшәге килеп китә. Бына ашамаһам, эйе, бына диетала ултырған, мәҫәлән, мин диетала ултырғаным бар, эйе, мин сразу настроением төшә, ҡәйефем Уҫалға төшә. әйләнәһең. Эйе, мин ҡысҡыра башлайым, бупылдай башлайым. Мин не так постоянно ҡысҡырам, бупылдайым. А прикиньте, если мин еще ас. Зарплату получает радиоведущий. Много, очень много. Юҡ, ысын әйтегеҙ, На примерно. 15 я пока не заработала. Я ысын, примерно вообще күпме алалар? Примерно 30. 30. Но Весь день. если... Никакой не день, на 2 часа мы приезжаем. Ай, Но көнөнә 2 сәғәт кенә эшләйҙәр. Короче, прикиньте, дуҫтар, былар көнөнә 2 сәғәт эшләйҙәр ҙә 30 мең зарплата алып ултыралар. Офигеть, прикиньте. Так что, дуҫтар, радиоведущий булып эшләгеҙ, барығыҙ радиоға. Һин үҙеңде көслө ҡатын-ҡыҙ итеп санайһыңмы? Әллә мин үҙемде ысын әйткәндә көслө ҡатын-ҡыҙ тип һанамайым, ысын әйткәндә. Сөнки бына теге хейт фәлән булһа инде, мин тиҙ генә блокировать итәм ул кешеләрҙе, конечно же. Но мин барыбер күңелемә алам, илап та алам. Шунан һуң иремә теге барып ошаҡлашам. Мин әйтәм, шулай тип әйттеләр. Радиоведущийҙар, дуҫтар, сменалап эшләйҙәр. Һәр береһе икешәр генә сәғәт эшләй көнөнә. И алалар зарплата 30 мең. Ә һеҙ бер нимә совмещать иткәнһегеҙме? Ике эштә эшләйем. Ҡайҙа? Институтта фәнни хеҙмәткәр, музей алып барам. Күрҙегеҙме, дуҫтар? Бында Мин генә бында Үҙ иртәндән профессия. төнгә хәтле эшләйем. Һеҙ генә бында. Эйе. Бында Мин редактор, бөтөн Ә, һеҙ редактор инде. Эйе. Әнә ул диван анда йоҡлай периодически. А мин Семьяғыҙ бармы? Не женатый, дуҫтар. Хорошо работала, бар бит ғәфү итерһегеҙ, вино пробкасы әйме? Байтып ауыҙға ҡабасың да. Инде лә виноһын эсәһең, Башта шуның ул пробкаһын ауыҙға алаһың и заниматься итәһең. Ҡабасың и прям һөйләйһең. А потом пробканы вытаскиваешь, и ты как будто рождена с хорошей дикцией. Вот, дуҫтар, лайфхак от телеведущих. Сначала, короче, виноны эсәһең, пробканы ауыҙға тығаһың, шунан һуң разрабатываешь дикцию, и шунан һуң настоящий радиоведущий булаһың. Вино эскәс пробкасы ауыҙҙа тормай инде. Нисек бит русалкалар ябыҡ һуң? Мин әйтәм, һимеҙ русалка юҡ. Что за дискриминация, мин әйтәм. Туҡта, мин әйтәм, я хочу быть толстой русалкой. Хәҙер и уйлап ятам, так, мин әйтәм, нимә эшләргә һуң, вайн төшөрөргә микән, прикол төшөрөргә микән толстой русалкама. Һәм әйтәм, блин, можно же клип, мин әйтәм, снять. И шунда башыма уй килде, мин әйтәм, клип надо снять. Ә йыр юҡ, клип бар. Йыр юҡ, конечно же. Шул уй ғына бар клип тураһында. Шунан мин Рөстәм ағай Ғиззәтуллинға звонить иттем, әйтәм, Рөстәм ағай, минең клип бар тием инде. Һәм әйтә, ниндәй клип? Мин әйтәм, вот, мин толстой русалка, мине ирем, мин әйтәм, балыҡ ҡармаҡтарға киткән дә, толстой русалканы сығарған да, мин әйтәм, и не, мине тотоп алған да алып ҡайтҡан. Дальше я не знаю, вот такая идея. Сюжеты бармы? Әй, сюжеты бар. Шунан хәҙер Рөстәм ағай әйтә, ә йыр? Мин әйтәм, йырҙы һеҙ яҙағыҙ. Ул әйтә инде, башта кеше йыр яҙа. Шунан һуң клип төшөрә Миләүшә ти. Мин әйтәм, минеке все наоборот, минең клип бар, миңә йыр яҙып бирә. Диетала ла ултырҙың тиһең бит әле һин, әйме? Ауыр булдымы? Ҡасан? Не, Диета ултырған юҡ. Ну, уже это заман, это было давно. Это было давно и неправда. Юҡ, үҙең әйттең бит, мин диетала ултырһам, уҫал була башлайым. Эйе, ну просто ашамаһам. Это для меня диета уже, эйе. 5-6 Иртән ашаның ошо. Юҡ, мин 5-6 сәғәт ашамаһам, это для меня уже диета. Бирегеҙ әле эмоциялар Мин ҡапыл ашайым. Үҙем алып килгән ҡоймаҡтарҙы йылытып булһа ла алып килергә кәрәк. Үҙем әпкилгән ҡоймаҡтарҙы беҙ ашап ҡайтып киткән булам бит. Миңә ныҡ оҡшаны, дуҫтар, Радио Роксанала. Миңә еще оҡшай, то, что бында әллә нисә ведущий бер-береһе менән әңгәмә алып баралар. Шуныһы ҡыҙыҡ инде. Оказывается, бер генә ведущий ултырһа ҡыҙыҡ түгел икән. Бына ошолай бер нисә кеше ҡыҙыҡ. Шулай. Радиола мин эшләр инем, дуҫтар. Тем более көнөнә 2 сәғәт. Что тут такого? Эй, килдең анда, бытылданың, бытылданың да. Шунда әтәк-сәтәк һөйләнең дә ҡайттың да киттең. Рәхәт! Хөрриәт. Хөрриәт, а не работа. Радио Роксана находится на крыше жилого дома. Какой этаж? 13-й. 13 этаж, да. Бында, дуҫтар, просто так был урынға не попадешь. Лифтта 13 этажға менгәндә есть свой ключ. Шул ключ менән лифттың бер кнопкаһына баҫаң, шунда ғына ишек асыла, дуҫтар. И вот смотрите, сразу же тут крыша, прикиньте. Вот, смотрите, какой шикарный вид. Офигеть! Вот это круто, а! Крикни-ка что-нибудь. Что крикнуть? Ай! Жилой дом, эйе, бына ошо крыша ошолай бөтә, бөтә, то есть жилой домдың. И улар жилой домдың өҫтөнә еще бына пристрой үҙҙәре яһап ҡуйғандар. Незаконное строительство, дуҫтар. Присмотритесь, пожалуйста, соответствующие органы. Улар пристрой незаконное эшләгәндәр. Нормально. Мавлиев килде на прошлой неделе. Все нормально, согласна. Ә мин хәҙер беләм, кто такой Мавлиев. Кстати, бына лифтҡа тоже бына ошолай итеп ишек, дуҫтар. Ой, асылмай, бында кнопочка менән генә асыла. И бына лифтҡа инеп китәһең. Не все могут туда зайти, дуҫтар. Ихлас күңелдән, бөтөн йөрәктән без иң матур сүзләрен сайлап тапшырабыз инде юбилейларга, төрле гаилә бәйрәмнәренә. Дөнья шуңа матур бит ул, кояшы бар, ае бар, дөньясы да төрле-төрле, ярлысы бар, бае бар. Сез караңгы төннәрдә дә якты кояш төслесез, күңел түрен күп-күпләргә өләшүче кешесез, күңеле бай кешеләрнең сез тәүге исәбендә, яшик алдагы көндә дә бергәләп исән генә. Ой, матур итеп һөйләй егет. Словарный запас маленький. И кеше шулай матур итеп һөйләһә, миңә ҡыйын булып китә. Мин әйтәм, ой, мин наҙан. Поэтому молчите лучше. Офигеть! Вот это кухня шикарная. Бына это такой ремонт. А что, кто вас спонсирует? А, сами? Эй, меня. Конечно, сами себя. Хужалар. Радио Роксананың етәкселәре бай кешеләр, дуҫтар, потому что могли позволить себе такой пристрой төҙөргә бит, законды нарушать итеп. Шунан һуң ҡарағыҙ, ниндәй ремонт эшләгәндәр. Кухнялары бар. Посудомоечный машиналары, дуҫтар, бар. Бына, бына, прикиньте, даже ҡыйбатлы нәмәләре бар. Нимә ул, микроволновка. Ҡыйбатлы кофе машиналары да даже, дуҫтар, бар. Радиоведущийҙар нимә ашайҙар, дуҫтар, ҡарағыҙ. Так, нимә ашайҙар? Медовуха ашайҙар. Шунан һуң закусывает лимонный майонезом, һөт, село зеленое, молоко было, сгущенка, тоже странный продукт, әле йоҡлап ҡарайбыҙ. Ой, инәм башы, ныҡ көслө странный продукт, дуҫтар. Соус, соус. Шунан һуң соус бер ҙә оҡшамаған, алдамағыҙ. Какой-то болт, был нимәкәй икән ул? Это мы забили О! автозапчасти. Автозапчасти. Радионың запчасти. Радионың запчасти ошоно менән генә торалар, оказывается. На этом болте все держится, радио, не, радио держится. Бына был ошо балыҡтарҙы обычно к пиву минең ирем ала. Бына полосатик желтый, был колбаса, сыр какой-то ята. Бутҡалар алып килгәндәр, дуҫтар. Шунан һуң вареньелар тора, бында уже ҡыҙыҡ түгел зелень. Самый интересный полка ошо булды, дуҫтар. Яичница жарттылар, дуҫтар, прикиньте. Көндә, көндә, каждое утро. Ҡыйбатлы Bosch пылесостары. Офигеть! Берешәр күкәй генә бешереп алғандар ҙа, дуҫтар, ҡарағыҙ. Былар бөтә лә диета. Мин өс күкәй ашаным, мин тут туйманым. Былар берешәр күкәй. Алдыйсың, бишне ашады. Потому что им не хватило, ты все съела. Эй, шулаймы ни? Не хватило мы? Күкәйне ашады. Нет, каждое утро берешәр күкәй. Юҡ, менә шулай, менә бит монда күпме сый тағы. Закон буйынса. Кәйефегеҙ юҡ бит инде беҙ. Эшкә барыр кәрәк. Эштә бит инде көлөп ултырыр кәрәк, опять-таки. Матур эфир алып барыр кәрәк. Нимә егет? Бер золотой правило бар. Миңә килгәндә эшкә нисә йыл элек әйткәннәр иде. Шушы ишекне ябасың, тимер ишекне. Синең бөтен ҡайғыларың, борсоларың биш артта ҡалырға тейеш. Син тыңлаусыға яҡшы энергия бирәсең. Үлгәнме синең анда, туғанмы берәрсе, бөтен эмоцияларың тышта ҡала. Элеккеге хужа. Элек бит инде Шарык радиосы булған. А, элек Шарык радио. Әйе, элек Шарык радиосы булған. Шарык радиосы дип атала. Восток дигәнне аңлата, ул, көнчыгыш. Аннары инде Шарык радиосын үзгәрткәннәр, аларның кызлары туган Роксана исемле. И вот кызларына багышлап, шушы исемне биргәннәр. Серов Бабаян безнең җитәкче иде, элек, элек. Беҙҙең коллектив уже устоявшийся, нисә йыл эшләйбеҙ бергә? Менә иң өлкәннәре Эльмирка. Синме? Залия апа, сезме? Эльвира Шакирова 27 йыл, мин 25 йыл. 27 йыл! Мин ул, мин! Мин ул! Радиоведущий. Бында, короче, радиоведущийҙарҙың, дуҫтар, бөтәһенең дә дополнительный еще һөнәрҙәре бар. Ну, быны беләбеҙ, был бай бисәһе. 16 йәштән инде. 16 йәштән. Тауыш операторы булып урынлаштым башта. Аннан соң әкренләп Ҙур дискотекаларҙа үткәрҙе. Дискотекаларҙа Уфала ойоштора башланым инде. Ты же любишь что-то такое оригинальное? Фирменная Роксана радиосының каскаһы һиңә. Прикиньте, дуҫтар, оказывается, Роксана радиоһында каска кейеп йөрөйҙәр, представляете ме? Беҙ Блиц-опрос был. Интеллектуальный һорауҙар, пожалуйста, бирмәгеҙ, мин әҙерәк кенә неграмотный. Ярай. Окрошкамы, шашлыкмы? Шашлык? Окрошка вообще тәмһеҙ ул. Окрошка — это салат вообще, разбавленный водой или кефиром. Йәй көнө нәрсә кейеп йоҡларға кәрәк? Кәңәш итәһең. Мин вообще яланғас йоҡлайым. Можно, да? Менә бер серен астыҡ. Ни өсөн бала-сағаларҙың каникулары бар, әммә, ә менә беҙ ҙур кешеләрҙең каникулары юҡ. Юҡ, ысынлап та. Депутаттар, почему беҙҙең каникулдар юҡ ул? Ысын әйткәндә. Бына беҙ вообще-то арыйбыҙ, алар менән бергә уҡыйбыҙ, эшләйбеҙ. Беҙгә тоже надо 3 ай ял итергә, вообще-то. Ә депутаттарҙыҡы бар. А, вот, күрҙеңме, үҙҙәренә эшләгәндәр, беҙгә эшләмәгәндәр ял. Депутат булмайынса булмаҫ инде. Я баллотируюсь, голосуйте за башкирскую домохозяйку. Мин эбет лагерға барҙым, йыл да бара торған эбет, и у меня остались столько хорошие воспоминания. Анда костер, анда теге туса, әйе, конкурс красоты. Мин анда конкурс красотыла, вообще-то участвовать иттем лагерҙа. Меня не хотели выбирать, мин жюри менән ирешеп танышып, мин әйтәм, вообще-то я красивая. Әйе, ирешеп, тегеләр аптырап миңә икенсе урын бирҙеләр, представляете ме? И еще мин бөтләп ҡайтып киттем лагерҙан. Көннәрендә иң яҡшы эсемлек. Айран. Үҙең ҡымыҙ ҙа алып килде бит әле, беҙгә тәмләрбеҙ әле менә. Һеҙгә эс китер өсөн. Ой. Ғәфү итегеҙ, яман. Рәхмәт, бигерәк киң күңелле булдың. Что-то мин өйҙә ултырған һымаҡ. А на море белый песок. Әллә нимәкәй, әллә нимәкәй. Шул тиклем күңелле радиола булды. Миңә вообще оҡшаны атмосфера шундай. Ҡара. Какой-то строитель минең менән китеп бара, дуҫтар. Прораб. Теге Риналь до такой степени ремонт домаға бирелеп киткән бит, что ана ошолай итеп хәҙер кейенеп йөрөй. Представляете ме, как идет ремонт дома? Короче, вообще, кто ремонтом начинает только заниматься, сразу вам скажу. Когда вам говорят, мы придем в пятницу, это не 100%. Они приходят в понедельник, то их там понос мучит, то газель, То запой. то запой, то остановили гаишники до понедельника. Кого бы ты ни нанял, всегда сроки. И самое главное, ты сначала думаешь, мне вот говорили, а что доплати типа 500 тысяч до чистовой отделки. Я думаю, 500? Я за 300 сделаю. Ага, 700 уже вышло, блин. Хотел сам, короче, много чего сделать. Күрҙегеҙме сторис Риналь решил сам двери установить. В итоге отпилили то, что вообще не надо было пилить. В итоге яңынан саҡыртҡандар установщик двери, еще больше денег заплатили, и еще материал докупили. Поэтому специалисттарҙан ғына устанавливать тигән бөтөн нәмәне, дуҫтар. Честно говоря, беҙ действительно бына кем не разбирается, лучше не суваться. Ремонтты эшләтергә только мастерҙарҙан. Нервы кончаются. Нимә, нервың бөттөмө? Да. Бөтөн аҡсаһы бөткән, нервыһы бөткән, өйөнә күсәм тип. Ҡабаланып йөрөй, августа уже күсә. Алла бирһә. Даже хәҙер перестал минең менән ездить, мин әйтәм, әйҙә шунда барып киләйек, бында барып киләйек тип йөрөмәй. Ваҡыты юҡ. Итак, дорогие друзья, сегодня будет помогать мне поваренок Риналь. Я сразу предупреждаю, я никогда в жизни не готовил. Че ты врешь-то? А, да, действительно, он вообще в жизни не готовил, он даже ике күкәй не может пожарить. Вообще я никогда даже не притрагивался. Э? Это мои принципы. Что за И принцип? сейчас я тоже буду просто смотреть. Вот, блин, вообще бы күп тағы уйнаңдың башы. Чуть-чуть поменьше, Риналь. С ней оттуда нельзя брать. Ну ты даешь, вот сверху набери. Шөкөлә, бля. Че Ты же жидкой берешь, ана ҡара согы аға ябылмай, потом аҫыла весь. Ну, сочно будет. Не надо сочно будет, Риналь, ҡара весь уже согы аҡты, все. Ябай малай ждет нас этот Хайбулла районына на рубрику «Один день со звездой». Он хочет, чтобы мы его сняли. Кто это? В смысле, ябай малайҙы белмәйһең, что ли? Нет. Ну, это под Шатунова, который косит. С этим, с Элвин Греем Был. был. Да, Вот знаю, как раз знаю. мы и узнаем, что, почему он ушел от Элвина Грея. Он же шебутной такой. С ним интересно будет. Надо ему придумать кучу Я ему сказала, кучу что пранков мы в для деревне него. будем снимать. Я ему сказала, короче, чтобы он в деревне поставил специально концерт и ул көтә дату, чтобы назначить в этот день у себя в деревне концерт, и я там спою. И вот это все в рубрике снять. Он ради нашей рубрики даже вот готов концерт в деревне организовать. Он, кстати, к квартире клеился в свое время. Как клеился? Я поймала, что ли? Ну вот хәҙер опять вот это вот услышит, начнутся скандал. Он женился, между прочим. Это не я вот сказала, между прочим, дуҫтар. Не я. Вот был бы давно. Вот сейчас опять как будет, как с Зигазинским. Я просто стояла рядом. Ну, у меня есть сообщение с Кариной. Ты от него, что ли? Он вообще только женился недавно, меня пошибли. А его просто однофамилец. А зачем ты его скрины хранишь, я не поняла. Не храню, ВКонтакте есть, просто видел. Случайно. Пипец, блядь. 4 утра, 5 утра сообщение. А Зири, что ли? И когда это было? В 2019, по-моему. Что, как пирожки? Вообще вкусно. Вкусные? Почему никому не нравится? А? Почему никому не нравится? Что не нравится? Пирожки твои. В смысле, кому не нравятся пирожки? Мои пирожки всем нравятся вообще-то. Это твоим родителям. Я боюсь, не довезу. Ай, не довези. Слишком вкусно. Вот такие вот у меня пирожки. Очень вкусные. Хватит? Да, спасибо. Родители Риналя, я дала пирожки. Если до вас не дошли, виноват Риналь. Хорошо, что ты не посчитала, сколько было там. Смотри, пирожки не сожри. Довези до родителей, это я правда родителям твоим дам. Күстәнәс. Спасибо, пока. Давай, пока. М. Мгм. Вкусно. Очень вкусно. Просто обалдеваю от своих пирожков. Алло, Альберт? В смысле булды? Булманы. Аша. Аша. Аша ябыҡһаң это. Ябыҡһаң уведут. А толстяк никому не нужен. Аж ветром сюда занесло. Офигеть. Что за хрень? Бля, Риналь, открыть, представляешь, да? Блин, это он так делает. Давай, стой. Всё. Давай, толкай. Стой, стой. Как надо ручку держать и толкать? Ой, ёптряна. Нифига себе ты! Обалдеть! Ну-ка, очки сними. Ты точно на Эмилю похож стал. Прикольно как-то. Ушай. Сейчас мы будем делать носилки. Я, конечно, не знаю, как это носилки получится. Ушла, что ли? Ладно. Да, свисает? Ну, свисает, не видно будет. Бедная простынь. Кровать. Блин, вот это, а вы сможете меня поднять? Ну сколько ты весишь? 100 килограмм? Кто поднять? Меня поднять Я-то надо? подниму, кто еще? Риналь поднимет. А ты сможешь меня поднять вообще? Тут нужен погрузчик. Где топор? Это надо сейчас мне в задницу же. Что? Да, это вайн такой. В смысле в задницу? Да, в задницу топор надо. И, это же с халатом надо, как будет торчать-то? Где-то халат, я тебе думал, с собой одену. Да ладно, у меня такой еще же. А он так упадет, не выдержит. Тебе ногами держать надо будет уж все равно. А если он упадет и Не правда... упадет. Ногами. И правда у меня сюда это воткнется. Давай попробуй воткни. Давай я положусь. Не уроните меня, баштарами. Это может тыкать. Как я буду втыкать? Куда втыкать? Как будто из задницы торчит. Вайн такой. Ой, ой, ой. Стой, меня баштары. А он упадет же сейчас опять. Не упадет, мы на тут что ли? А я думаю, что делать, блин? Ну, на топор не похоже. Блин, что Чисто делать? ручку. Ну зачем ты посередине ставишь? Ну, күткә барып кергән, ул бит Вот күтенә сюда. ташлай. Подожди. Анда блин, да ягодица. Ошо ягодица түгелме ул? Нет. А то нимә ул? Вот жопа. Бер яғы, блин, бер яғы тиҙәр, ягодица. Ул араһына инеп киткән, как будто ҡыҙыҡ була ла. Мин күрмәйем дә уның күтенде ҡайҙа ҡуйырға, бляха, муха. Эй, ипләп. Бына бына кем, а? Ҡайҙа тоторға миңә? Снимайте! Мне сам чужого достал. Мине төшөрәләр, я баштара, бляха, муха. Давай попробуем надо. А я не провалюсь! Не отпустите меня! Риналь, ты снимаешь, а Заня, иди. Папам тебе не да. Мне идти можно? Все, да, можешь идти. Ой, я могу пойти мыться, да? Да, да. Не получилось поднять. Блин, он вообще, блядь. Ну, потом ведь удяур, конечно. Кстати, Азалия приехала. Я забыла вам снять. Короче, беҙ от той глины не избавились, который колодец ҡаҙыныҡ, дуҫтар. Ҡайтһаҡ, представляете мы? Бында кроты у нас завелись. Вот, землю роют. Ҡарағыҙ, биттәрен йәшергәндәр ҙә ултыралар. Чего стесняетесь камеры, парни? Вода не вышла еще? Пока нет. Выйдет, поделимся. Короче, бында һыу үткәреп ята. Вот. Ишан кире күмеп ҡуялар. Что-то глубоко надо копать, что ли? Я не знаю. А что так глубоко надо копать, что ли, Альфир? Да? Вот. Короче, один копает, двое смотрят. Потом опять один копает, опять двое смотрят. Альберт их дошираками накормил. Ултырма. Юҡ, ни аяғың менән менмә. Аяғың должен торчать бит. Риналь, у нас попытка одна. Почему? Я так не смогу, поставь лучше. И держи. Держи. Ну, это так больно вообще-то. Ну, мин әйттем, шунан төшөрөргә кәрәк, ана шулай. Еще помял, блин. Блин, вообще больно. Не, нормально. Ну, только күткә индереп ҡуймағыҙ инде баштары.